不了吗？全部有吗？Bueno, está más. Guarda dopo, quando la niña.
Marque. Marque. Mamá, ¿qué es? No, tú ves. No, ¿qué es? Con matar a qué. Tôi nấu xiên mấy cái của bà nó phải nó tìm mày.
Baby. Baby. A ver, ya te manguía. Acababa, ¿qué está? Es la caquibaba. Es momoso era acá. Có được cái tà bố bên của một chị à luôn. Vaya. América. Hostia de América. Cosa che. Tadi pekau, tadi pekau.
I recently received a letter from an inquisitive young woman. She wrote, "I'm stuck. I'm not sure who I am, but I feel I'm here for something grand." Have you ever had that searching feeling, wondering if Heavenly Father knows who you are, and if He needs you? My dear you, and to all, I testify the answer is yes. The Lord has a plan for you. He has prepared you for this day, right now, to be a strength and a force for good in His mighty work. We need you. It simply will not be as grand without you. Under sacred circumstances, our beloved prophet, President Russell M. Nelson, once reminded me of two simple truths that are foundational to our grand and glorious work. Sitting on the couch with my husband, our prophet pulled his chair over, almost knee to knee with us, and looked at me with his piercing blue eyes. I wasn't sure if my heart was racing or had completely stopped as he called me to serve as the young woman general president. He asked a question that still echoes in my heart. "Bonnie, what's the most important thing the youth need to know?" I pondered for a moment and said, "To know who they are." "Yes," he exclaimed. "And they need to know their purpose. You are a cherished, beloved child of your Father. He loves you so perfectly that He sent His Son, Jesus Christ, to atone for you and for me. The Savior's love for us is unfailing, even when we fail. Nothing can separate us from the love of God. Remembering this love will help you push back the confusion of the world that tries to weaken your confidence in your divine identity and blind you of your potential." At an FSY conference, I met two young women who had been struggling. Both young women mentioned turning to her patriarchal blessings to rediscover the Lord's love and guidance for her personally. Find your patriarchal blessing. Blow off the dust if you must, but study it often. If you don't have one, get one. Don't delay finding what the Lord wants to tell you now about who you are. President Nelson's second truth, spoken to us that day, is to know our purpose. This is a grand and noble charge. Many years ago, my son Tanner was about 5 years old when he played his first soccer game. He was thrilled. When we arrived at the game, we realized his team was using a regulation-sized soccer goal, not some little pop-up goal, but a very large net that seemed way too big for 5-year-olds. The game took on mythic proportions as I saw Tanner take the goalie position. I was so surprised. Did he really understand his purpose in guarding the net? The whistle blew, and we became so caught up in the game that we forgot all about Tanner. Suddenly, one of the opposing team members got the ball and dribbled swiftly towards him. I looked in Tanner's direction to make certain he was ready to stand his ground and defend the goal. I saw something I was not expecting. At some point in the game, Tanner had become distracted and began weaving his left arm through the various holes in the net. Then he did the same with his right arm. Next, his left foot, and finally his right foot. Tanner was fully entangled in the net. He had forgotten his purpose and what he had been entrusted to do. While Tanner's soccer career didn't last long, his lesson to me that day will never fade. We occasionally get distracted from why we are here and divert our energies somewhere else. One of Satan's most powerful weapons is to distract us with good and better causes.
Which, sometimes in need, may blind and bind us away from the best cause. The holy word that called us into this world. Our eternal purpose is to come unto Christ and to actively join Him in His great work. It's as simple as President Nelson taught. Anytime we do anything that helps anyone make and keep their covenants with God, we are helping to gather Israel. When we do His work together with Him, we come to know and love Him more. We continually seek to draw closer to the Savior through faith, cherish repentance, and keeping the commandments. As we bind ourselves to Him through covenants and ordinances, our lives are filled with confidence, protection, and as we come to Him, we see others through His eyes. Come unto Christ. Come now, but don't come alone. The gospel of Jesus Christ is not just nice. It is essential for all. There is no other way or means whereby we can be saved. The world needs Jesus Christ. We need Jesus Christ. Remember, the best way for you to improve the world is to prepare the world for Christ by inviting all to follow Him. There is a story in the Book of Mormon that speaks powerfully of the resurrected Savior spending time in Christ. Can you imagine what that would have been like? As Christ announced that He must return to the Father, He cast His eyes He knew their hearts were longing for Him. Have you any sick among you? Bring them. Have you any lame or blind, deaf, or that bring them hither, and I will. Having great compassion, let no man jump, and He spoke to all that are afflicted in pain. Their noise was too big. He knows our suffering well, and calls, bring forth the anxious, the weary, the prideful, the lonely, and all did go and endured. They who had been killed, and they bowed down to Him. Every time I read this, I ask myself, who will I bring to Christ? Who will you bring? Can we look around again as Jesus did to make sure no one is I am the Lord. I have said it. You will heal the family. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have light of life. What a glorious time to be engaged in the cause of Christ. Yes, you are here for something grand,
I join with President Nelson who said the Lord needs you to change. Ora vega me loka ke ono ngea whang fulmani mahimi ono whanima o iau ai ofa ai otua e kamatanga ne ngo pe ai mau lao a iwi mo a tama ka pusi pe ka tala ofa e hoko mai kuonga
Ko ivi e setane e whakangata-ngata. Whawetai, koe tala ofa, o Jesu kalaisia. Koe aho ne alo iai, ko molu malu ia. Ne osi ai fuko uri, o loto tua tamaku. Ne hopo ai la amoni, koe whakamanagi. E tahiku, ala upa ko Jesu. Same koe puka ia hono wha a koe same hiwa ngofulu ia koe lotu a Mosese koe tangata o Elohimi e wahi ahi peke ulau atu ai kotoa o e sameni. Hei, ko koe ho mau nofoanga, i he tau tangata, mo e tau tangata. Te ki whakatupu, ai ngahi mo unga, pe whanau i a mamani mo e whonua. Io, talo me mua o lau i kuanga, koe o tua pe ai awhiona. Oku ke he whakafoki ki he fu ai tangata mea waiwai. Ia ke pehe hako o atama hoki mai. E koe tau e awhi ho wakai, oku hange koe ane awhi, e ne osi. E hafo i wasi he pouri. Oku ke awe ki nau tolu hange hawai wha, oku hange hamore ko nau kotoa. Pongi pongi, oku nau hange ha muka i musie. Pongi pongi, lanu mata motere wawe, e fiafi, tusi hifo, e amai. E koho ho hau oku mau osiai, e mau mau tafu ua, i ho tupu tamaki. Ko ke whakatuu, e mau ngahi hia i ho aona. Ka koe mau ngahi fufu, ai mama ho fufunga. E ko pare ho mau ngahi aho ko tope i ho hou hau, o mau whakaose ho mau ngahi tau, o hangeha tala noa, o kulau. Koe ngahi aho ho mau tau, koe tau e whitunga fulu. Ia ka lahi ho tongu, ia unai ki he walunga fulu,
Ea ko hoto wiki a ngā, ko e ongo sia, moi muna. E kutuhi wawe, ea tau puna. Ko haia kunei lo iho hou hau hono mama wha, e koe lahi o ho tupu tāmaki, o tāu, mohongeia. Ako mai, ke mau whakafuafua pehe ho mau ngahi aho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, eki, ko futu, o lolou, ke ria ho kau tāmai o eki koki mau tolu. Kaka mako na ki mau tolu ke pongi pongi aki ho alofa, ka mau mawawa mo fie fia, te o mau ngahi aho kotoa. O miha fie fia, ke hoa mo fuoloa, a mau whakawai vai i e hea fiona. Ai ngahi tau ko mau whea ngai ai mo i kovina. Ke haho ngā we, ke ho kau tāmai o eki, ea ke he mau whanau holangilangi. Io, ke hea tiki mau tolu ai whakao whofa eki, ko ho mau otua. Ea ai ke tū mau ia tiki mau tolu, ai ngā awe aho mau ni mā. Io, o e ngā awe aho mau ni mā, ke fuotu umau ia. Ko ia bea e tala monu. Aho, pot fola Davida. Kai koe he lau i hato konu. E utala mai be, e fola, ngao maere o si ova. Ko tau tūtūni ko fitu noa. E a ka uke he walu noa, ko e ngūi. Ka koe nia. O ke a wat koe ki he ope koe hiwa ngofulu. E a koe futa ngā oni ko ia. He unga pe ia, mono lau atu. Ai sāmi hiwa noa. Koe lotu ia. Ai tangata a Elohimi ko Mosese. E a koe aini. O ke a usia. O whalahi atu ki o whawhunga. Tawange Mosioba. Kene tāpua ki koe. Tāpua ki i. E a whai ho whakamonu ia. Ke tau hiwa i hono hongo fulu mānima o himi. Tahanima o himi. Himia. Kau ngā mea whawhare ia o e sāmi hiwa noa. Na e hau mo sisu ai lotu le rei. E agu kau totonu ki he lau maari e. Ke kakai angahia, ke nau mo uiai. Oku angalahi, ke kakai angahia, ke nau mo uiai, ke nau mo uiai. Sisu totonu te vita.
Koe hifu mahu I ngā ia. I he tauhia. Asisu totonu. Lotu kia sisu Ea manaki I he whaka more Ea moe ririu Ea mo manaki Ea moe ririu Sihova Afeta iko uhi ko eta uhi wango fuluni Eo tua Keta puha ho huafa Aya ko hoko mai ho pure Ke kakato ai wa I tupe. Ke ausi ai hiwa ngofulu tau. Koho mau tau. Na ke kotofa pe talu mehe whakatupu. Oku whakafitu. Ea karau ke he fitu e hongo fulu. Oia e ngatanga oi me aifu. Ea ka vaiat o valungo fulu io. O buka basa ia e he mafina. Katoen. Koe tau hiwa ngo fulu o te vita matan. Koe tau mama. Oe tatau oe hiwa ngofulu. Oe mahaoni oni. Iau mau mana tuai ke he tala noa merie. O siop. Olo fola e o tua setone. O ke wakai ki mamani ke he gutamayo e. Oi mauni on. Da ia. Kai tapu ke ala ke he moi. Ngofu e mea kotoa pe. Koi moi. Koi koloa pe ai o tua te vita. Pea buhaka he langi kotou. Jehova. Aho fai waora. Keta mai koe ni. Ai mi mare ange fau. Ka tau tapai ai tamai koe ni sayone. O kune o hake a hono kotoa. Tolatu kiloto tatau. E ku whena pasi pe sino a tamai pe mono lau mare. Koroa koe a honi. Iki a esi whei lau he whanau. Ia moe whangamoko puna. Ke te kake hake ai orita ko te vita matan. Ke hapai atu ki ho afio. Opu I kaiko hakumi langi. Ka koe whakaha atu ki ho afio.
I he loto whakawhetai. Moe whakamāni atu. E ko koe ho mau nofoanga. Ia me he tau tangata. He tau tangata. Koe nofoanga ia. Ai hiwa noa tauni. Nā ne kaka. Me he keresi, ke he keresi. He nā ne iro pau. Kohono moia ngā ka mawai mo koe Sihova. Koe osi. Nā lai pe ngahi whatongia. Nā iai pe moe ngahi tare niti. Nā ke whakakolo agi ai tamaini. Kana ne toko e ngahi tare niti. O ne lau e ngahi tare niti ko ia. Koi koloa pe ia. Ai a Fiona. Ia nā e tonu ai e sio. Tonu e ala. Tonu e laka. Tonu ke moe loto ngāu e. Ahoni. Mau whawhetai at Sihova. Malo. Malo Sihova. Ai whakakau kaua ton. Ke laka ia e ngahi whaingata ko tōpe. Ka ke whai hono whakatumari e. Ai tamaini. Kene a ewa he huafa ko ia. Ei. Kokoe. Ai nofoanga maru. Kokoe ai hufanga maru. Ke hua toa ia e tamayo e kini. Kene malu ke he a Fiona. Ai a ko ia pe o tua. Koe hoko atua hasi ono tau. Haere mai. Haere mai o whaia he waka o. Haere mai o ke mua. Mui tō he mato mata. Liu e ngahi tāpua ki he. Waki hono tō kangatu. Taf! A setane pia moe neoi. A ke haere mai. O tāpane kare ia te ia. Ia talai. A ngahi ngapa whakatamai. O ke tōtōni. Mo ke whekaui. O he ia whawhonga wha. O tari ai lotu I hiwa noa tauni. Mau lotu mo kore ngahi tāpua kini. O ngaho alo. O sisu kalais aia nake ako. Ki mau tolu. A mau ka whaiha lotu. Ia mau lotu re au pehe. Koi mau tamai o muhe wani. O hua wha. He o kumai ho kure. E whai ho pinangalo. Ange koi he langi. E pehe kok mamas. Koi mai aho na mau kia kai kenai. E wha more mau mahi angahla. Wange koi mau wha more ak nau tofu a pe o moua mai. E hua nak whakahu ki mau tō kahiahi. Kai whakahafu ki mau tō mehe whiri. E o ko ai pure. Koi malohi. Koi koloria. O taingata. E taingata. E meni. E a koe keresi a egi ko sisu kalaisi. O whalai ai o tua ko tamai. Ioi lau mari e mahoni oni. O alofa. Ke loto ia te vita matangi. Ia mono tau hiwango fulu. Pea moi ka hau. Ai be o taingata. E meni. Vai o wa na de. Ai tau lo wa ta. Ai. Tapi makata may happy birthday eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
kai kau mai ai ki. Ai kai atau tolu ia. Poronga mo sisu. Tara no pe mo sisu. Lotu pe ka sisu. Kai kotopu. Monuia tangata kai fo e pakau e pakau mate. Te tue hala kau fai kovi. Pe no foi no faga hamba nuki. Ko lawa sia wa. Unde fala la lotu ke hamba ko. Poko to pe lotu ke di. Poko to pe lotu ke di porque poronga mo sisu. Ua fat. Malo te vita, amsia koe. Roto Anga yoge fofonga bege alofa Oi fe la rawe Vaya no to faga to mata E faya ge so fita yo loto fare devita Kohi ko riu tapuaki Riu maui Riu lalo, riu olunga Ke whakakoloa Ai whi lau ni A whi o mai Koe te ue A ere mai A ere mai o whai tāpua ke lagi Ai mea e funi Ia kato ko mauki nasi Yesu Waki mahaivi Wa malohi Ko mausino Ia mana e a Fiona Kau ki ai hawhai ngata whakasino maumo ua ai Ia ke toko ai whai ngata Ake omi ho mausino Hasino boile rei Ye wafai ta mai mamoyalo Oi lau mari e maanioni Amen Beda. Kapu ke kunibalu lo langi. Tua. Tapi dia ada dari kudu apa? Oh, no bit. Ada aku kiai. Vai ke kau. Halo. Kono koa. Halo. Hei. Aku beli a Devita. Halo. Ui ngai au tau no vai kere koi. Halo. Aku dia mau kono. Halo. Ya be, que fahu. Kai na e ki o Devita. Halo. Veda. Koko vai kono aho. Halo. Que ai haro fahu. Halo. Vai fa malo que tu e. Ava kono. Halo. Ka kwa ko kieni ki e ka ko ka kateki. Halo. Ula ka malo. Halo. Ka ulo veda. Malo e. Apoi. Halo. Ka malo ko la pai. Halo. Oni. Oi toto. Kaima. Onia. Ya bit. Kota ko kieni ho e ke sasi. Malo. Devita. Malo. E lava holo. Ko vai sasi. Malo. Begi e fai pecau. Malo. E marea. Ngauni. Malo. E ka fia mata. E a hodi. Malo. Tu kwa koloria. E o tua. Malo. E ui.
Beda. Tau i ofa. I tabai koi. Malia. Koi kui. Beda i hegi. Pe foki. Pahu. Pe vitaha koi. Maro. Beda. Tunga rea pe ia. Maro. Whamo pura we whanau. Maro. Kai mau kore pore te he mga tauhi. Maro. Kai. O tua pe. E whau wai. Te wita ke aho ni. Maro. Ya. Mau fie fia foki. Koe mau te kura waki. Maro. Mau mai. Foki mai. Kei mo ita te wita. Beda. Maro. Tako matai kolo ai a we aha koe ni. Koe koroa. Kalau semua, kalau mua, tahu, Maro. sudah mama yo makaya tevita, Maro. kalau ada kayak bui, yo kalau kau apa pura, tahu kau ibe aku ngambil kai, Maro. kalau lagi ibe ofa eki, tapi kogi, kalau mama yo kais kau, tahu bagi aku, ya aku, tahu sehat aki ay. Maro. Kui ufok kui au vile na to to Maro. ai ko salote ko fayana ko toa Maro. ko toa ko do kule atu Maro. una ko ane ia Maro. e foki Oh. e kui ko na hala huni Maro. se vaya ai ko ai si ko na e seta Maro. bua e kile bua Beda i hegi. Kaya ale ai eu a botau Maro. a o te vita o tu i tau tu ko me ko to be ke eki ko eki pe u kure tau ko no ma Maro. wa ke tau i vanu a koi ya i wa ko ai ko mo ko ka te mo to ni fa na u me ta fu pero ga din ta ta mo no fa tu ane Maro. sa ba ro ka ni ka to lu na wa ba ta be la hoji Maro. una sobre kuaka o vaina Beda i hegi. Kalau fia, au ana mo ano mai. Tau fia pada pe. Ko ha ko ni. Tau fa fai yo to ma ma. Deve ba ka tawa. Halo. Halo, talakai erea. Kalau bang mau ilo. Maro. Kapal kaleo. Beda i. Ipapupong at mga makapuna luwas. Maro. Beda i hegi. Maro. Lalu sila. Yastere elia. Maro. Au kali pa mole at pe kulea. Maro. Beda. O wigo tu ko e anata. Ko nga ko ako laitai ko ka ni. Ako fuka ko na ke fuka ka katania ko. Maro. Beda i hegi. Ona pe ke u. Ufanga pe ngai pata ko na ko ako e na mai ko pen. Beda. Maro. Nada kwa malo. E ko ta ko to pe. Oi mo lava mai. Beda. La falang langi ya kui ko ni. Ko sia ko ana ta ui ban no. Ane ko bai bai ko na ko ko le ase ka ro. Masih ba mamima. Kaka ui mamo ui. Beda. Mata ton. Ai o fa kui ko ni. Ko mau ke sia ko mau ke mo ui, o ke mo ui. Mau ke mo ui mo ma. Beda.
tau mawha malo ai ki tō taha ko tau pehe kei keu lau la pehi ngoa na toha taha ko ata wha malo na te kumautol ko whakamoho puna ko hi ko maulawa mai ke tau whakapiesia ai aho ko ia ai pui ko tamai ko ko waha ki video heni na e o mai he whakamoho puna ko ia me Niusila ka hili peeni te o hanga pe o play atu pe me heni o mamari e pe o mu mea toponi ai kai ngaho ko te ki hange pe ki ko nga activity ai ki kolo kalama ko ia si o famalo ata te motor no katoa o pe faha o ma o fala ata te motor kapal te mo halo mole ya mo ki motor Bedai ke heki. ma o singa mali e peni na o mai ko ni ki palang langi ya ke fui ko ni Beda. ma o fala ke te motor ya ko hili ko ni e wanga leva o ta ki video ko ya ni pa ma ko puna ko ya halo Row! And mine are taking it. Tap my fear or two. Oh, now fear your town, not a lot of one. Tap my carriage over behind. Now for two eye. Now patata, hot coffee. Go look for no fair with you. The mother tried to take a car of pay. Off keep rotu. Mamma purite. Tawaga farotu. Tau karianite. Laga mo fatu low. Ke malualupe. Komaia fekite. O kutoka ai. Ke mau fatui.
Faz o doentoa. Olha, rota agora ni. Oguna mari vai. Una mamata ke mata ngawe. Fora fai. Faftai ka sia agua mari. Moya ko to be kwetau. Faftai ke na huafa. Maoni. The class here they are. They are going to put the voice here. Olo noa. Tuake. Puro. Hoko mayo mama. Hopo gete koe koloria siova. Siovana yo fuma. Siovana. Me koloria. O gete koe. Ahani. Fofora Jesu tuibe mongawe. Kau milita. Ek paremia. Mau fai fofora siova. Tuibe mongawe. O kai fai tu tarutu. Ani. Ki para to fa mai. Ai para mia me ka wawe. Ki wa wa. Ko wi ka o fa o tua. Ka de kai o tua. He kai ka tonu. A hoa koen tua fatu. Porque tá que se rouba por ele. Eu provo até a casa da roupa. O matawi pe a siwa e ka ki mama siwa o ga e ki family ko dia funa mari hoidi e ma wa ko e ma po ka ka mo e tamai ko kui ko to ngani ko to vefine Kalau tewi tak tahu apa Bakal bodoh. Ia ofa to ai tua. Pada fakta tahu lah bahawa buat ui. Ia dah fakta ui koi. Orang baik ahon. Apa nak kiai. Ki mau ficar logo aí tá o ribadoa o boi qual é o que tá fia David ai o mau foto o foto o foto mau o que ao seu boi aí ai tá o ribadoa ai foram a rombo ui confiança na confiança para a família que vai combater com a família com a família no faro que evita para morar bonito a não faz não vai ai o vai o tua com forma masih mau butuh que mau dia mau bertuah itu mau bertuah yang tampuk bertambah di bawah yang anjir mau tampuk mau oleh tu waktu kalau pergi di bawah ui dia pun nggak ini kau pokok tu mau tampuk dulu jadi kan ada yang awak pernah buat di fana buat pakai nak kihiba que fica fora o aqui aí mau buat tampuk dulu e hokosia ai baka baile ai tawe hiwa noa aho mo ui kene o kawa mama ka ku ko ta ku te ta ofa e ofa o tua e a na fa na we ma ko wa ki ahoni o ma ke bara tua pe ai ko na ki aho ai ko na ki na to me te ko me po fa e ai hala ku fa ro tu ke pa mo na pe ka mo ku ke ni mai wa ma ki ahoni ka mo ku ke ni mai wa ma ki ahoni ka fa wa wa Kasi mabuo ang tamo mo, sabi mabuo yung bata.
Tapi whanau koe. I ofa au whatoa e o tua. Ule whai ba au. Hoko fia i o tau i watoa hoko. O whaka te koe mo mo tāpunu. A kwaka e nesi a woto e ki whanau koe no di ate a ua. O manaku, di ma manaku. Manaku mea e tako tau e au mo ui. E wau e aku. E mau kona whaabiri ko tō pēi. Sabe?
e tai ko toa ke lea mo tau na ko wa mama o ka ko mau o pa o whakapola o ati hia e wa noa ki a te koe whakamalo lahi atu ki a te koe i ngai to koni mo ngahi a konaki to ka koe ki te whai maa atu i kai ke aha rea pe uno pe whakahonga i ati a o oka pia mo tau na kai ke a te au a te heke o ki whanau e kai ke ngalo ia i a te ki mātonu e ngahi tō anga ko toa te nea ke whai maa ke mātonu nea ke mokosia nea ke la a ina nea ke tie kaia ke ui pe ko te mātonu ang mau whamalo la hai atu ke te koe e opa e o te wā o ko ne whai ma au whaka amu te e wawe ha taimi te mau kei mātai si o poponga he kai whalo i a te au anga hei ha kona ko ke whai ma atu tai mila i o no ko o whakaamu pe me au mao i o unipa ke ko pe nea mala i o kutau no tau ki tai teni ka whanga pe o o hiki a ke aki o luka i tai no kutau pe ke whai o tau pero hea me au mao i si pe ka ko whaamu pe ke koha Ia tahu aku ni tiba. Kau malu lah ya tu tu tu. Kau ilau kau betul. Okey kau ui kau lah. Kau apa tak ada ya iki. Kau kai maaf. Kau lo kuat tu maaf. Hei ilau dah ya tain. Kau tu visi apa ya ia kai utua. Nak apa ya kau kamu tu aku. Iyo ako. Hindi maawagi. Iyo kung di mangkay po kakiat maka. Pakalaya ito kinumata. Katawangan kaya o tuwa ka na kay po kaya ito pehay mga mga. Pehay kasi na mauilulay maka. Pakalaya tiga teko, pakalaya. Kaya na pala mabubuhan nili. Kaya na yawa. Pero mabubuhan nili. And pagpadaw. Pakalaya tiga hoto. Heko at ang nakipatong iya ng saba. Pakalaya tiga teko. Để ikala. Agai me ko to pe, ko te le mai ka te. Ni ka pa ngage lo ko. Wala mo ko. Lan. Pakalaya tiga motor. Ngahi katong ia ko sa te kung mo fai mo pela ia tau kung fai ge tai kamay ngahi tau no Watu ai talamonu ia te koe i kokosia ko ia mo tau hi wanoa e mo e whakalahi atu i te tāpote o tō māsi o whai maau te lawa ai makamai e tau hiwa mo fuaru i o mōmi. E neongo ai pahu fualau mo e nofo wā mamao. E te taipe o ko te lahi ai ne kere si e mo ene alo o whama au. O ko aitu e mapo kwa kala monu kia te koe e mo tō risi ka mi e wahanoa. Katawangi ki kua masi kene te omai hana hi tau. Ko ke lākai ai tau whakawhawha e te kata i ai
Na ofa lahi atu kia te koe, te moe whamanatu ho aho wha ere I. Watawangi ko hala tuku, ke au atu kau whatahata ho koe. Ka koe malo tūpe ia, te moe ofa lahi atu kia whafonga. Watawangi. Kau te bukanga whataka. Kai whakapanga ea tahi e hai kia. Meongo ko whai e whakapanga e rea e kānau. Ko pia kai te hatala noa. Ia te we aho koe ni. Koe aho ni ana tai ana ne kina. Mina i kai lau te tangata e ki ke kai a mea pehen. Kare mahunga ia. Ia puta e himanoa malo. Tane o ngoi ki konga me akai. Kau mau pia peki mau kau pungatang me tamai koe ni. E ki toi ngai whanau o putongani. Ko lere nei nei tonga. Ke wau e ahon ke kau pungatang me tamai. Ke wai longa i anu tau himanoa. O kai ke ilo ata e hala whanonga. Ke te mato kau pungatang me tangata e koe ni. Ia nai noe. Nā ki wani mo tau e whanua. Nene te putang me nei tonga. Ke whei ngani. E lockdown. Kutarani. Tupe ke lockdown ni eni. O waki tamai ko kolo eni. E koai ke wala to lockdown ni tonga. E pia nai tamai. O kai ke wau ngai o ki ngawe. Amore. Kate tai pati e ki. O lo ke kau whatau ni tamai. Ke ahon. Kai ngalo tu ko foti e pia la. O la ho tane ahon. Ke kau. Imagino. Papo me te mau tamai. Te mau tu ua ki mau tu li mau hatu a arua ke tau tau whanua. Ka ko hao te ke papo ponga e kai. I whanau me tonga. Te mo whao mo kuna. Koe ahau ni nai ke hao e rere hua. Koe hui koe. Nai tutu uni ko hoko. Te kai ke lava mai rere hua. A tō mai au e whalaite. Ngā kore tamai koe. Tupe mo ke mai ki whalau lau mo ai whangamō tēnā. E nau whaamu pe o te no ui. Te whahai e nau ki e fia. Te tara mai e ia. Te walpa mo ki se ni te mo angi vai whikau I whanelo. Te lo tui o wai. Te tangi iyo. Te alpa mo angi ki se ni te. A tupe ke pai a ki whai longa e ahon. Si as ko whamalo la e te te kulo. Ko papapunga e a te whanau. I kore papare kore ni mau tamai. Ka pāna ia e sa noanga. Kai ke mō pia maari e. Ko mō peo i si aki. Ko whamari kore. Koe whutau e hiva noa koe ni. Ka kau ki mau mō ui. Neo ngā whamau koe whanau tongo ngā fulu. E mōre tōta. O koe me whapusi aki. Nā o mea tala monu. Te ahata I loa mi. Astere eria. Me hega poasi me Amerika. Me si o whalai mai ke mata te rita. O via vai aho via kuito I whamauti. Na o mi peke o tofo. Te lau hapio kala whio tamai hano aho. Ka kou I loi hangai maaki a koe mio mātu ua koe tamai. A tai mea vai pōta kofo ki tau. Ka hoko a te epi ke rama. Ka kou fia lai ke tu e aho. Ke whamalo a te motoro. O mō fia tu ka mō taimi. Ka mō hongi. Whahau ngai e mau ofa. Kongo mea kai ko te tere han whare.
Kama pere. Pia eba. Te moa we fia fini. Kwe mau fia pe. Kata me fa mo pina. O masiva mo ni ba se mau hande. Leo mo na to ose tu mo u. Kame mau kori ke mau tamai. Tuangi pe mo a hon ke mau pai longa. Kwe mau si fa to mui. Kange ka tau ka pauria. Tiene to pilotore pe ia ke fa fa to mi a hon. Ke fia ka te ki tai ke fa ni ngau. Ke fa ni fo ke lo tu. Aku faka bo puna pe ne fa ka la la a hon. Aku faka ma lo la he ka ti mo tol. E tu ko mo tai ka mo la ka e te afi. Ku faka ilonga ti a hon. Ta mai ko. Ko ya te ki ta to me mata. Mo fa nga ya te to nga ma na mi to nga. Ke wa ko nai, me fa na. Ya to mo fa na. E ma ta la mo du ke te ko. No ko si a ta ta to. Te o me ma no ko mo me te ne te. Ai te au ke ro ke te pa to pa na ke ro. Ta wa ya te ma pa wa ngai wa ta ho a ho. Te o me bori ma pa. Ho ko ro ai mo ta mai ke te ma. O ma fa mo so ma ke pa ta mo ni. Ke ko ma ko mo. Ko ta ya ma to. Ko te bori ma to. O fato da receta tem que acaba tem que vai chegar o motor botou até a hon o lava vai que tá fora e longa e a reta mais com vai a boa lofia o cada na tá a pena ser mau isso o vai longa é que não tá mais a hon o falar ia ter motor calo Hola de ilo. Ko fa mo na pe ko no. Tu tani hawa. Ko mahawa pe ko katonia to tonu ke ko ai tai min. Ko fa nga. Ko mo puna me dan tonu ke. Mata mo nuak. Hau tio tau hiwa noa. Kai ko mea si e kuta upononga lo. Oi moni. Mona bit. O au sia mau. Ure fata mo e. Pete lia ke. Tawhitai ka siova e kulele ia. Wapeta. Tolonga tai ngata ni au ofa. Pafau mua e family matangi. Ke pehe mua o moure au tolonga. Tangata ni alofa. Isileri e tanea. Ke pehe o moure au tolonga tangata ni alofa. Pafau atu ia. Me motu atu ante. Ke whafafonga ia. Pangamokopuna. Mele Antoni. Mautala monua. Te mone tala noa e same kai ki langa e siova e pale. Ongo sia mo apunga. Kai le ohi. E siova e kolo. Koto poka oka mwe. Mautui pe mautala monua tu ke feitu una. O kumanga tuunga ho ma o tau loa ko ni ho mo pe ao. Pe moyo tua. To pe e mautala lo to. Pe ma fie e a ko en. Ke panga mai na. Ai o ko ku fai e panga maka puna mo tala monu. Ka monu mali e fai he sa me wa fitu. Pakautui ko mea toka pupu ko lau mali e. Tai mirangi. O nofo sio. O to o ngā. Ke mua ka molo mui wa e atu.
Aveda. Hani ka te au ke ngau e aki taloto na fai te vita. Ko kore ma si ova ha me a beta. Ko ia pete kumikia. No po fare si vai a ko ta be mo wi. Si o fie pa o ko e. Pa la o to au no pala. Pesta fa ne pe mai. No po sio ki he eiki paka to a loto. Paka fondu hai. No po sio. Aveda. Teita ko mautala monu ia. Ko ia tu ki feito ona. Tau lo ku ke ausia. Ko tawange be. Toka mai hoi kua tu aga te koe. Pate ko malo ke whanau. Panpare pe ke hoa. Whakatunga ane, ko whanga mōwhia, teui, te pire ma, koe. E ke whakatu whapine, mo si kakau mai. Te whai ono whalang rongi. A tau ki wanoa, e vita. Aveda ki heki. O patawang peke hipo lang maari o toa. O David. Toa pulu ia, a toi ta. Ko owe pononga ai ni mo ui. E tau nofo, si o fia e ki. Aveda. Ma uai, ka ngahi ke retu ma tāpua. Kua pai. Aro. Aro maloro manoa. Aro. Aro. Aveda. Aro.
Yes.